Keblai Pibaro Shakatup Khuborjylla ke Bosco Media Network. Kimat Bakongsan Mentaka Sni Shillong. En pelat ye ki result class 12 ha ke Southrik Jymmang. Mi Samla rangba ban snowlem de ki kam ye ke jingyap ke Samla Bengaluru. Da ki plakat ra kinohikai Vocational hakmat umintri rangba Ahmadan student. But here umintri rangba nakali ban ye kren ye kinohikai Vocational course hasurok Jaya. But mentangin pa ki Khubor bakam banya. Director but Controller of Examination Meghalaya Board of School Education Embos Ba TR Lalu ulapan bana patba ye ki result class 12 High Secondary School Living Certificate Arts Commerce Science but Vocational Stream en penlat patba ha ka Southrik Jymmang ha ka khborkhasi bejemen step kitu ki bakwa ban tip ye ki result labatha ban download ni ki website jong ke Embos Kanum don ke jingwa iki result ha notice board ke Embos ha Shillong batura ula pentip. Hadin ke jingmi Khubor ha ka laipo trik uyayong halor ke jinglap ya ke medyap jong ke wei ke Samla khasi ha Bengaluru ke balathia lengktar ha kamra jongka ke bana ke Shillong tangmang pin Ursula Civil Subdivision East Khasi Hills. Usamla rangba admin khongai ubana ke than jong ke ni ke Samla uba imsngi bantrei ki kamyarap lem ya ki para breu ulai kendu ya USP ke East Khasi Hills ba Vivek aim ban kerpat ya ban yarap lem ya kini ke jinja hadin ke jingya kren bat USP usamla admin ulai thu akilat pathai Khubor nakaliang USP umpat tip tikna ya kini ke jinja la ka long bakata ka Samla ka sha penyap ne ka shimhi ya la ka jong ka jingem Ula kerpat yu ba Vivek ban ye kren bat ki pulit jong kanong ba Bengaluru ban penlong ya ke jing tok kit ka babanya halor kini ke jingyap jong kini ke Samla. Uni usamla rang ba uloong Maria yo jing tip ye kini ke jingja bas ngosi ula ye kren mardor bat ki Samla KSU ki ba Bengaluru ban ye rap lem ban wa ye ke jing tip ki batikna. Nakaliang ki Samla KSU ru ki la ye rap stet kat bala la kabor halor kini ke jingja. Baju kicuba ya kadong katain riwan hanti hapo katain penslap lawai dengan wani kendu ya i SP jongi ban pha ka city sha i DGP ma lingba i SP jongi i sa BBXM abi de begitu ka KSPI hakiri ki nesgi nang independent ya ketu ka jingkhat koi ka Samla hanti hapo Bengaluru ma ka jingsha penyap lani ka jing ngamtip na ka ikadau dan ka liang kejonga kumwei ne pedeng u baju mi syakmat nam ta ka isu jong kadong katain nama kani ka kena Samla ka nang ki na po katain penusla na ka Shillong tangmang te hadin bangalayo jingtip ngalayo ban pun ya ki KSU nang ki na po Bengaluru Samla donbosco karnut ngalayo ban pun yu ngala keli marsen yo jingtip bakadon kani ka jingjia bakadai ka wei na pleng ka Samla ka banakti ka po katain jongi te ngala pun ya ki no ilam jong KSU unit nang ki na po Bengaluru tinggal keli bahaya ke jing long jingman jong kenika jingjia hangti ti ulai tu new Samla namar ba apor ba ka don kenika jingjia kumba mensisi ma nyu bunyi nyu steng damit kadon kenika jing lap jongki ba kilayo ke jingtip ba kadon ka Samla khasi ka banang ni na po Jylla Meghalaya jongi na po Shillong ka ba dei nang thi na po tangmang ka don ka jinglap ya kami diap ke jongka hagi yang sa jongka hangti ma te hadin bangalaya pun bahabat ki nga kelap ba ngi kwa ni bang ya kendu ke jungwan ke jonga hang ni hapo SP auspis ban dia kendu ya i sa BBXM kalong ban kerpat ya i ban budin lam ya kani ka kes ma namar kumolong mentang ngimtip ke de ka murder case nan de ka suicide case ngimtip ngi kerpat ya i ba kani ka kena Samla kan yo ya ka jing bishar ka bahok lani ka justice la ka sya penyap ne lani ka penyap hero ngimtip Nrei ka basuba kalong ba lese bodon wei Samla jongka uba nang thi naka thain Manipur riu jadriu naka wei ka jadriu jongi bomdei khasi telese namar bodon lang ka to ka singi ka ba makar ka yap adin baki jiwa jingtip ba ka don lang hangke te nakaliang jongi Hakasngi ba umentri rangba ka Jylla Konrad ke Sangma ula pelong ka jingelang bat kinohikai SSA ban penbena ya ka jingsiu tulok patmai Hakini kapor ka seng ki fort teachers ki badon ha ka Shatri Meghalaya Vocational Teachers Union ki balawan siya kani ka lempung
kila persyang banturpuk syakmat syakajaka badang penlong ya ke Jylang bandawa ya ke juk ke jingsiu tulop na ke benta jongki. Henry tang Maria Poi hajan ke jaka ki pulit pahara kila khanglat no ye kini kinong hikai. Karajong ke sorkar bansiu de ke tulop pathamai ye kinong hikai SSA kamshim le kentup lang ye kinong hikai vocational. Kila ong kini ke jingrak plakat jengki kolong ban penpau sya ke sorkar bakadai ban kentup lang ye ki ha ke jingsiu tulop pathamai ke bau menteri rangba ulabu sengi ban pelat patba menta ke sengi hamadan student Jaya. Kila penpau de ke boong kejingsiu na kebenta jengki kam yahap tar bat kejingkia ki kamram bekidai ban pendap man nakasngi. Kumta kila dawa ban yok ketulop kumbalong lem ye ki weipat kinong hikai. Yang khasinews tangnya pai bahasa Indonesia itu saya pai bahasa yang hapanya nama office nyeladap tambah and like what I said that this is just a peaceful show category teachers are not happy. We are happy for them. Tang ban yok isu yang tak isu yang tang isu yang tang hana tang hana apa itu dong baik ingin penuh dia no ya no ingin kam kiban duit kong sewa fit kendek isu yang apa isu yang apa security kita minum air isu yang apa isu yang tang dia lawan media lah ya Kami wanang mentas ni nak benta kembali belajar mentas ni usia release akan new place structure jong teacher. Tambah bas seusi ban pentip ba tang yang ni ki vocational teachers ki exclude mut ki klempen hap ini haga new place structure. Tengi man wanang ne tang ban peni bangi don kam bangi kwa ban bagi penhap ini haga new pay structure dan ne ban snai ini de kawega policy habaya dai bat ka vocational education teachers tang katai haji sya ga jing demand ni kadai kepala aslam ni tang ba ngam tip balai ki no ki klet no yang ni haba haji sya dai mangi ba sedang ya ka ba implement ya ka vocational education hapok Meghalaya nadu senam 2017 lalong kembar 9 Umentri Rangba Konrad K. Sangma, Marsen UI kinohikai vocational course haga Shatri Meghalaya Vocational Teachers Union, beki yeng rengkat ki plakat hasurok jayau, ulahiar nagakali ban keren hiki. Umentri Rangba akate Khubor udang wan nagajingelang ai buram ye kinohikai ya ke sorkar Jylla namadan student jayau. Da ke Meghalaya SSA Schools Association, but Meghalaya Fort Teachers Association. Namar ke jingpen urlong ke sorkar ya ke structured pay framework ke balawanra ya ke jingyada bat jingbet jingbiang ha ki tulop jeng ki dekat kini ki artli ki association kinong yelam ke Meghalaya Vocational Teachers Union kila syakhang ha ki pulit ke East Khasi Hills District kat ba kidang tmutur syakatai ke jingyalang kumta na katay ka jing syakhang kila apsa yung menteri Rangba Konrad bat yung menteri Kapuli Puthi Education hasurok jayau haduk bandawai ka jing yalang. Ha ka jing yakren bat kinoyelam ka Vocational Teachers Union menteri Rangba uloong ba unsa khot yakren bat ki. Oh, that makes sense. Come. Please tell me, what happened? So we are from vocational education teachers. Let's tell me. So I'm the president of the union. So what's the issue?
Our issue is that our In the demands pay are still structure. pending. Yeah. We are from vocational education. Do you have the papers? Does Commissioner Secretary and Education Minister aware about We this? have all these submit from right from 2026. Right from this year we started, but we haven't Let got me go through this. I'm not aware because so many issues are there. Yes, sir. Yeah, I'm not very much aware. I'll get back to you. Your contact number is here? Yes, sir. This one. Yeah. It's in the front. Okay. Thank you, sir. Thank you, sir. I'll try to work. Okay. We try to help as much as possible, whatever is within the limits. Yes, sir. No? I'll do my Sir, best. let it. Okay. Right. See you guys. Thank you. Thank you, sir. Thank you so much. Kali banyak kena mati. Ini keba pi kena mandang apa ni siap men ba UCM mulai hari dalade nakali banyak kendu yang ini te adin bangi lepen i ki record bagi like bala de submit Shaki office nadu director secretary education minister bat hadu CM ngi la de submit tang bang 4 jok lat ban ya kendu ya i tang sisin ru bat education minister pabalong i serakam tangila bun ya kendu bun sen i bat ki directors bat ki officers lay ngimla tang banyaw ka no sen ngi kendu iki te apa ban penkut pa jagba ICM la he dalade la kendu yang ni ngiladap ai ki jingpha i te yang insa kontak yang ni ngin sepek ke ai la ban le la dakim kemudian la dakim khot ini nang na hadin ngi sang meeting biang te ngin sepek ke ai ngi la ban le dawa tengin dawa bet ngin continue bet ngin teng bet hadu bangin dayo mamangi dan hak banyak pakai asuran tu korat mana bukan api. Mau kuno. empat ong ai empat ong ai empat ai assurance yang ba instant contact ini hadin kata ngin saya sang meeting yang ba let's say bon kam pelate 4 poi let's say 4 poi Ulat ke Jylla CH Vijay Shankar ha ka shitarik u Jymmang ula pelat pat ba ya ka online portal banlum kerteng le new register ya ki pat nyong shong shnong ha ka ni ka khana samari ar hajar ar punyau ha barok ka wei keri India. Ulat ke Jylla ulas dang ningkong na Meghalaya ban penrung kerteng ya lade bat iki bahi ngasem ringkat ke jingdon jing jengki. Lesen ran ya ulat deki officer ke Directorate of Census Operations Meghalaya ki bekentup ya Director Biswajit Pegu IAS, Deputy Commissioner East Khasi Hills District Kong RM Kurba bat QA. Da ka jing penlat pai ba ikani ka online portal ka khana samari ha Meghalaya ka lasdang nadu mentakasngi ka shitarik u Jymmang arhajar arpunriu. Kinong tri sarkar na census department minta ki rung haman ki thliu ying ban shim bat lum kerteng ye ki pat nyong shong shnong ka Meghalaya baro kawai.
Meghalaya SSA School Association Central Body, lembak kejing terilang bat ke Fort Teachers Association. Hene kesengi tarik uyayong arhajar arpun riu, kelapelong ya ke general meeting. Kabelong shibenta kum kejing ai kuble ya ke sorkar Jylla, lembak kejing penkop buram ya ke menteri sorkar Jylla, kiba kentup nadu menteri rangba ke Jylla ukon rat sangma, usembut menteri rangba ubak Preston Tensong, menteri ketanat jengok kai perthai utimati di Shira, ubak sanbor Shulai lembat ki he officer jong ketanat pule, ha kejing yalang kebelalong Hamadan Student Jaya. Kini kejing penkop buram kinohikai ya ki menteri sorkar, kedai halor kejing wanra ya ke structure pay skill, ya kinohikai SSA bat ki Fort Teachers. Menteri rangba ke Jylla ulalong ukong san. Ha kejing keren jong kini kesengi, ulapen pau kejing sengongu ya baro kita nak terekam jong ke Education Department ki balai tere shitong pan penurlong ya kejing dawa kinohikai. Ulalong ru, yang shimet kini kesengi kelalong ke bepenhun haduk kata-kata, ha ki babun kisnem ki bangla ban tere ban syakri ki pai-pai ke Jylla. Baulong ru mentah kesengi ke lepenhun ya namar la yui haduk arpulai hajangut kinohikai ki lepuk samrekhi de kejing kemen. Nalor kata ulong, kum kinohikai ki kemi ki pabat ki politician ibu akmat ya ki kunjungi, ya kenu-kenu karai ke bengishim, detang ha kejing nang kejing start ke bangila ban penkela thamai ya kejing em jongki. Katba nagaliang ba Preston Tensong, uloong gumba pras pa klur tingka ke sorkar kelemang ya kinohikai SSA, bat kelabiang ya ki menta. Kathong ke sorkar menta nang ni syakmat kadai saban pai ki kmat syaki higher secondary school, kumnu ban wat ikilat kilinti ban yarap iki. Katba nagaliang menteri ke puli puthi ba lakemen remboy uloong, hakini kesengi, pi kinohikai pilakemen, namar pilayok kejing angnut jong pi. Mentapat, keladai sekamram jong pi, ban penkemen ye ki sau pau san pongut ki kena skul, ki badan haki classroom jong pi ula penkut. And maybe some of you have already heard this joke. It's very popular. But I feel it's very apt for today's program. It's one of the favorite jokes of our Honorable Speaker, Mr. Thomas Samla. So the joke goes like this, that there was one education minister, not Malakman Rubul, one of somebody else. So this education minister went to a school, and in the school, the teacher was there. As soon as the education minister came in, the teacher was teaching the class. But he looked at the minister with a bit of angry eyes. And then he continued his teaching, very handsome. I must take this opportunity to really express my sincere gratitude to all of you. Very rarely does it happen, for politicians especially, that we are honored and we are thanked for whatever we do. But as Christians, we always believe that kindness and gratitude is something that should be part of what we are as human beings. And I'm so happy that today the SSA Association as well as the Fort Teachers Association, in thousands, I was... Bat dakini ki Khubor milapoi syakabakut tak haduk bahinda syambiang kublai shiboy.